Haino hailam sogo khajane takote bukuk songrono somung channel tini ke tui phejoko broccoli no songna ni hunai joton mix khai songnai phaiding ka ani video pa sak norok nai tongni ke norok nugui manana nahade angoro motor na kha motor khukjak na kha tarpore mushroom tarpore broccoli barsa tai tomato thaini na khabono tawok mikitangno joto hele baigre nai mushroom rongno broccoli no angobo haike helepka kelek kelek khai no ta kaham kai sunai sumani yagulo kisa rukhrubui nana hine broccoli no ang tui kuturi na kha puila ke bono phabai no kisa bono mane mufunai ta ke kuthung bahairok bo thangnai aban bage kisi sahai no bono rugui nanai Oma hake no rugui iti sabai mane yagulo kang karayo thog rugui nai tejpata kainai tarpore khai dalchini kaisa rugui asta jira kisari reka asta jira motome hake ne pyaz reka pyaz kasa kasa hake no tabo risum hasing mosok thang tai pyaz bo thaisa khuljak tong obono ri reka obono tabo mix khaine jotono bono bahaino mosla rongno mufunai mane mosla bolte o hasing risum kuthung bahero rohnai obono kaham kai kole ekdom jira amtei hake bajiwi na khangkai belai no mui motomo angkai thobo thokjak sugo angkai jira samao kahamse sini gas rock problem tong khangkai jira rok sa khangkai hamo na hadi mo hake mosla kacha kacha khang ojorawo mane yok mane kacha kacha khangkai tabo powder jatiyo mosla no ronai puila ronai tabo sute ek চামচ ronai mosok guri bo ek চামচ ronai ampore khaino doina powder ek চামচ ampore khai jira powder bo ek চামচ ronai tei kono mosla reyam sungno ruguino songnai nahadi mix khainanai mix khairnai ta bonobo mufunai kuthung bahaira rohanai hinke ang je hasing ro khulmani jagao tei kisa ruwei bono rei rekha tei kisa galogoi aro mosla rok mane hasing ro risum ro kasai tongo hnai garo galogoi tei kisa rei rekha ta gamon pore hinke nahadi mosla munkha ge ta tomato rei rekha tomato na ang chikon chikon patla patla kolok kolok khai rei rekha dati gelana ni bagai go jorao tabo som rei renai ang som to reya ko hai diba tomato rebai som rekha ga tomato sakao tomato tar tare no goli ota abon bagai go kogrong no bon no muito narak di tomato rebai som rekha ga ekdom tomato goli thangna hadi kolma siman je noromai thangka ke o jorao tabo ang tomato be baksano mufuna ni bage motor no borei rena ang motor rok bo rugliya ba enke kuthung motor henge muna bo layo hene nai tabo bono obo baina mix khainai tam bage hingkai tomato bo gole nai motor bo munai aboni bage hingke tabo amoni yagulo hingka ang tabo o kol bai mix khaike haino hai mushroom no borei rena mushroom no bo mushroom ri rekhana hadi kaham kai sujak ke tak bono bahaino hai mix khainai mushroom no bo mufuna nango inge mushroom kai to muna kalai inge tabu mushroom ni sak ni bo butui nong khonai te butui na gambai no motorok munai ta gama haikena mix khaire bai kha kaisa koi mung norok ni thani norok jodi no ani channel ko talang tong ha ke nor ani channel no subscribe khaire di te ani video no like di te share khaje nong ni friends te family rong no ke nor ano comment ok sinya ba ta pok di gasik no hambai norok ni hamjamang belai no nango ge koli ri bai kha tabo kholop nai na hadi kholobe khuluka ge butui nong khorka mushroom rokhe norom bai ke na hadi motor bo emne kha norom kha muna kalai motor bo munisi thangka motor bo ke ekdom tabo o jora hangke taisa kaham kai kolei hangke broccoli no ri sinai tabo joto no munbai kha hangke broccoli to rukjak ba kumun no nahade ekdom kwkhrang mo hai broccoli no sakhai belai no kaham sini health ni bagai nahadi omono bo mix khaine mosla robe kisa mix khaimane yagulo ang tui bo kisi sari rwana tambage hingakai tui bai no joto mosla rok broccoli bubar bising rok hamnani bage ang kisi sa haino tui ri renai ta amsung ri renai mui butui ombai no joto mosla rok mikiteng bising rok hapsinai ta broccoli bisingo omo mui ekdom kwkhrang jengai tongo haipano camera light ni bagai da saimiya kormo ro kao ta nahadi kormo kao ekdom kwkhrang se mui hingkai ke waisa kwkhrang waisa kormo obo haingota camera light ni bagai hingke nahadi mui butui kutukha ke tabang hor op khairi rekha obo mui thanda ka hangai mane gonongi thanai ta nahadi o jorao khang kisa doina blai ri sinai
asuk songya broccoli rok to kumon belanga motor rok to mung khang ka just mosla bai mix na bagai simise ang tui ki sari ruabon bagai ke tabo ang kisa doina blai mane koli ri nai একদম নাহাদি দইনা ব্লাই রে খাঙ্কাই মুই বেলাই না মোটা মোটা আং কোনো তাই গরম মশলা রলিয়া নাহাদি রি বাই খা মনৈসি থাকা মুই একদম ব্রোকলি নরক যদি নমদে হেকে সঙ্গইছে এখনকে চাই নাই দি বেলাইনো কঠক একদম মুই কখ্রাং নঙ্গই দঙ্গ একদম কখ্রাং জিনিস তো চা খাঙ্কাই চিনি সরিনি বাগি তো কাহামনো ওনকে খাখায় নরক বুঝি মাখরা হানাই তাইসা নরক হাইনো হাই মালাই নাই নেক্সট ভিডিও তিনিনে বাগি সোंनांसि